M paɣa, bipuɣimbila ŋun ʒi doo, yaɣi n-nyar o. Naɣila a vihimi, dama o ku nya jɛlima. Ni bipuɣimbil sabinli ŋun ʒi doo ka mali nyin yɛm nyabu ni o to, ni o nyabu mi naan sɔŋsi ka o nam ni o nyɛvili ti tooni. Bɛ ni ʒi saha shɛli ŋɔ, di di tuya ni kpambaliba piligi bɛ zipila ka chɛ bɛ zipila. A nya ŋunkam ye nam kparigu gba yi bi leei biɛɣu, o mi gba leei naa. Naa dahim ma ni. Ŋun bia n-yɛn bɔri paaŋa ka o gbaai niŋ ti o. Naɣila a ni yinsi lan ko. Bigɔrigu kpɛmli wa ba o ni kurigu ʒi duu ka yɛl shɛŋa niŋdi samban ni la zuɣu, tɔ amaa ka ni kpam li. Ka n yihi n kpambaliba ni ni n chɛ a niŋ n kpambaliba ni, ka a leei bi mir a paɣ maa chira ayɔbu. Vuhirigu kam ku saɣi ti ma. N yi yɛli ni n nyɛla paɣ pali, n kuna yili ŋɔ, hal ni zuŋɔ n na kul nyɛ paɣ pali. Ni dakoli ŋun bi sɔŋ paɣa bɔri liɣiri, ŋuna n-tirisiri dabisa di yi ti niŋ ka paɣa yi kuli. Naa so ti ni lihi sooŋga ni o yiɣisi alikauli din be sooŋga mini gbuɣinli sunsuuni. O tammi maa, nir ʒini ni n-ʒiya ka bɛ pun lo kɔbihi. Soli kani n-tira hali ya ŋɔ tintariga. Nasara beni. M piila bahigu maa. Ni yɛlli ŋɔ di nyɛla ashili. A yi pɔb a nina domin a di nya a dimba, domin a simnim gba ku lab a. Bɔ m-bala? Yaɣu. Ashili yaɣu m-bala.